xa kubhujiwe ngamakhwenkwe alithoba asibhozo sifike sele ebhubhile ngomhla wesine kaJulayi. Kuyabonakala uba ngena phambi koba ivulwe kwalento yolwaluko. Ngabakhwetha abasithoba esebeswelekile eMpuma Koloni kweli xesha lolwaluko lwasebusika. We are waiting for those particular results, and we hope that as soon as we get them, we'll be able to, to liaise with the family. Usapho lukaNoxolo Mdluli ongomnye wamaxhoba ombulalo ogqugqisayo wasemasoyi eMpumalanga lukhalela ukunikwa amathambo akhe ukuze lumngcwabe. We need to stay focused, same approach mentally. Most probably we're going to change a whole lot of things. I don't know, that depends on the coaches. Banyana ithi ayizukuthoba umxakatho xa iqobisana nabamelwane iBotswana kurhatya lwangomso. Botani Mzonsundu kwindawo ngeendawo nikuzo sithi yamkela novimba wethu ngokuhlwanje. Ngabakhwetha abalithoba esele beswelekile kwiphondo laseMpuma Koloni sukela liqalile ixesha lolwaluko lwasebusika elinani lehle kakhulu xa lithelekiswa neminye iminyaka edlulileyo nalapho kwakusweleka abakhwetha abangama-50 kumatyeli amaninzi ngenxa yokuphelelwa ngamanzi emzimbeni. Bonke aba bakhwetha sele beswelekile ukuzakuthi kangoku bakwisithili sase-OR Tambo. Ikomiti ejongene nemicimbi yezemveli kwipalamente kazwelonke ibityelele kweli phondo kutshanje ijonge izikolo zolwaluko. Kubhiyozelwa ukubuya kwendodana esuthwini. Babalelwa kwi-40,000 onyana baye esuthwini ngeli xesha lolwaluko. Eli xesha liza nenkxalabo kubazali ngenxa yokubhubha kwabakhwetha kwizikolo zolwaluko. Iveke ezintathu umntana esihlele ehlathini, so lixesha linzima lokuthandaza, cela uThixo bagcina umntana. So xa ebuya namhlanje imivuyo yodwa, siyavuya kakhulu yanalaa nto amazwi ephelile. Kusenjalo izikolo zolwaluko ezingekho semthethweni namakhankatha angabhaliswanga yenye yemingeni eqhuba ukujamelana neli siko. Xa kubhujiwe ngamakhwenkwe alithoba asibhozo sifike sele ebhubhile ngomhla wesine kaJulayi. Kuyabonakala uba ngena phambi koba ivulwe kwalento yolwaluko. Safumanisa into yobana bathi besiya pha kanti umkhwetha lo sene 3 weeks engawasela amanzi. Xa efika phaya ufika namhlanje ngomso uve kusokuthiwa uyagula ubhubhile. Unyanzelekile ke ngoku kuthiwe kubhubhe umkhwetha, kanti umkhwetha uye phaya sele enengxaki. Eli xesha lolwaluko liyaphelelwa kule veki izayo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Usapho lukaNoxolo Mdluli ongomnye wamaxhoba 5 ombulalo ogqugqisayo wasemasoyi eMpumalanga lumemelela kumapolisa ukuba alinike amathambo akhe kuba oko lulinde wona ukuze lumenzele umngcwabo ondilisekileyo. Sisithuba seminyaka emithathu amathambo kaNoxolo nabanye abasetyhini abathathu agrunjwa kwiyadi kaJulius Mndawe. Kutyholwa ngelithi amapolisa azithumela iintsalela zamaxhoba ukuze zixilongwe incindi yofuzo. Kule nyanga kuphela iminyaka emithathu oko amathambo amaxhoba agrunjwa. Usapho olubindekileyo uNoxolo Mdluli eneminyaka eli-18 kuphela ukunyamalala kwakhe ngo-2018 emva kwesithuba sonyaka amathambo akhe agrunjwa kwiyadi kaJulius Mndawe. Usapho lwakhe lufuna ukumenzela inkonzo yomngcwabo endilisekileyo. I want the police to give me my child's remains so that I can bury her with dignity, so that we can move on with our lives and find closure. Ikomishoni yamalungelo oluntu eMpumalanga ithembise ngokulinceda olusapho de idlule le ndebe kulo. We are deeply concerned that, more than 3 years since the death of these children, there's still no closure for the families affected. So as the Human Rights Commission, we will be reaching out to the families to see what kind of assistance we can offer them so that they can get closure and finality in this matter. Amapolisa athembisa ngokuthetha nolusapho alwazise kubambe ntoni. We are still waiting for those particular results, and we hope that as soon as we get them, we'll be able to, to liaise with the family and hand the remains to the family. Umndawe uthothoza izigwebo zobomi ezinhlanu eqamele ngenqindi entolongweni ngokubulala aba basetyhini.
Iintsapho zamaxhoba ezixholoxholo zangoJulayi nyakenye nabulawa ePhoenix KwaZulu-Natal zithe azikaxoli emva kwale nyikitya. Abanye basalinde abenzi bezi ziganeko ukuba de bajongane nengalo yomthetho. Bangama-37 abantu abasutywa lulwamvila lokufa oloyanyaniswa nobuhlanga ePhoenix ejikelezwe yiNanda kwaMashu naseMawoti kumantla eTheku. Bayi-56 abantu abanqakulwa bavalelwa ngelo xesha. Ngemuva konyaka kwabulawa izelamani zakwaKhumalo uDelani noMlondi, lo mndeni ukuthola kunzima ukwamukela. Izithombe zabafi zikubingelela ungena nje endlini eziyisikhumbuzo ngemfudumalo nothando lwabo emndenini nasemphakathini. uDelani wayengumdansi nomlingisi owayesehambela amazwe amaningi. Lo Delani beyithemba lami. Bekithi bekibheka. Isivuka. Isithelani. Hey Nkosi. Ngesikhathi esibhicongo kusolwa ukuthi imphakathi yaseNanda nakwaMashu yayidabela ezitolo zasePhoenix okwaholela ekutheni kubhekwane ngeziqu zamehlo nomphakathi wakhona. Ngosuku ashona ngalo uDelani wayexoxa nelungu lomndeni egxeka isenzo sokuyidabela ukudla ezitolo. Intena abantu abaningi eyenza nje futhi mina-ke nje hayi ngivele ngayiqhelelanisa. Ngimile nje ngilo ngibuka abantu behlabenyuka. uDelani noMlondi mfowabo babulawa beyothela upetrol ePhoenix kwashiswa nemoto yabo. Akekho waboshwa kulolu daba. Uthi uyamthatha umuntu umbophe, hayi ukuthi umbulalo uzoshise, hayi ukuthi uzoshisa zaba umlotha, azabe njeyani ubhuti bami. Khona manje isidumbu sikaMlondi Majola kwadingeka ukuba simbiwa ngenxa yokuthi umbiko wamaphoyisa wawuphikisane nalo abahlonza idumbu emakhazeni. uDaila noNed Governor kanjalo noJichindra Jayakissono owashona esitokisini baboshwa. Kulindele ukuba kuqale kuqulwa kwamacala abo kusukela ngoNhlolanja wangonyaka ozayo. Ngingamxolela kanjani umuntu ongakhombisi ukuyisola ngento ayenzile. So nje angazi ukuthi ngiyafisa nokuthi ngikhulume nabo. Khona manje uphiko lwezokushushisa kuleli NPA ithe emaceleni angu-8 adluliselwe enkantolo enkulu kusele ayi5 kwamabili awo kwashoda ubufakazi kanti elinye lachithwa ngenxa ungatholakali kwafakazi. Amathathu awo asenkantolo enkulu bese kuthi amabili aseyinkantolo zesifunda. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Iminyaka wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma engena ephuma kwinkundla zeli. Kulonyaka upheleyo waye wabanjwa ze waphinda wakhululwa ngenqawule yempilo. Kwaye umnumzana Zuma selechithe iminyaka 19 equqa ebuyelela kwinkundla zeli. Make sijonge ixesha alichithileyo equqa ebuyelela kwinkundla zeli. Owayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma waqala ukuhlangana nenkundla zeli phansi kwenkqubo yedemokhrasi. Ngo-2005 wavela kwinkundla kaMantye eseThekwini ngokuphathelene nenkqubo yentengo yezixhobo i-arms deal ngelasemzini. Lo mba wadlulela kwinkundla ezahlukeneyo iminyaka 5 phambi kokuba zirhoxiswe izityholo awayijongene nazo. Kwangelo xesha umnumzana Zuma wayijongene nezityholo zokudlwengula. Wayetyholwa ngokudlwengula ukhwezi kwikhaya lakhe laseRhawutini, kodwa waye wafunyaniswa engenatyala kuzo zonke izityholo awayijongene nazo. Ngo-2016 amaqela aphikisayo nabandakanyekayo baphumelela kwilinge lokuba umnumzana Zuma aphinde ajongene netyala lentengo yezixhobo. Emva kweminyaka 2 NPA yayabhengeza kuba iza kumtshutshisa kwakhona umnumzana Zuma. The consideration of the matter, I am of the view that there are reasonable prospects of a successful prosecution of Mr. Zuma on the charges listed in the indictment. uMeyi ka-2021 zange wavuma onke amatyala awebekwa wona kwinkqubo yentengo yezixhobo kwaye wafaka isicelo sokuba kushenxiswe umtshutshisi kweli tyala. Kusenjalo ngo-2016 inkundla yomgaqo-siseko yafumanisa ukuba wasilela ukhusela umgaqo-siseko weli ze wayalelwa ukuba ahlawule imali eyasetyenziswa ukuphucula ikhaya lakhe lasenkandla. Zange ziphelele apho ingxaki zakhe. NgoSeptemba ka-2018 ikomishoni ephanda izityholo zokubanjwa kwakarhulumente ngamashishini abucala yamcela ukuba aphendule kwizityholo zamangqina ayevele phambi kwale komishoni.
Ngomhla we-19 kuNovemba umnumzana Zuma wayifulathela le komishoni engafumananga mvume kusihlalo wayo uJaji Raymond Zondo. Okukwakhokelele kubili uJaji Raymond Zondo aye kwinkundla yomgaqo-siseko. Le nkundla yamyalela umnumzana Zuma ukuba avele kule komishoni kodwa wamentla. Mr. Jacob Gedlehlekisa Zuma is ordered to obey all summonses and directives lawfully issued by the Judicial Commission of Inquiry into allegations of state capture, corruption, and fraud in the public sector, including organs of state. Ngomhla wama-29 kuJuni inkundla yomgaqo-siseko yamfumanisa netyala lokudelela umyalelo wenkundla. Umnumzana Zuma wagwetywa iinyanga ezili-15 entolongweni. Umnumzana Zuma wavalelwa ze wakhululwa ngenqawule yempilo kwiinyanga ezimbini esentolongweni. Ukanti kutshanje uJaji Elias Mathojane kwinkundla ephakamileyo esePitoli ufumanise ukuba sasingekho semthethweni isigqibo sowayisa kuba umkomishinala wenkonzo zoluleko uArthur Fraser sokukhulula umnumzana Zuma eluvalelweni. Kungoku nje umnumzana Zuma kunye nesebe lezoluleko bayabhena kwesi sigwebo. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje. Uyakwazi ukuwabukela kwakhona amanye amanqaku ezindaba ukuphela kwazo xa ufuna ku-YouTube uthi SABC Iindaba. Kwinqaku lokuqala sithe sekusweleka abakhwetha abasithoba eMpuma Koloni kweli xesha lolwaluko lwasebusika. Nangona oku kubonakalisa ukwehla xa kuthelekiswa neli xesha kunyaka ophelileyo, kodwa ukusweleka kwabantwana entabeni akwamkelekanga. Kanti ababukeli baphawulile ngelisikizi lokusoloko kutshaba abakhwetha entabeni eMpuma Koloni kwikhasi lethu leWhatsApp. Isiko lakwaXhosa lamoshakala mhla layeka ukuba imfihlo, mhla lathi ndi kumabonakude, lathi ndi kumajelo ezonxibelelwano, lathi ndi nakurhulumente. Isiko lakwaXhosa lalikade liyimfihlo. Ngoku wonke umuntu uyayazi uba kwenzeka ntoni. Amasiko ethu esinto amoshwa yithina abantu. Uthatha umntwana umuse endaweni oyazi kahle ukuthi ayikho esemthethweni. Mayeseshona kugcine kugxekwa isiko kanti abantu abenza lezi izikole zokweluka engekho emthethweni. Into elula ukuthi kuvalwe izikole lezo engekho emthethweni. Ngoba lento kade kwasa ikhulunywa and bayabonakala abantu abadlulayo emhlabeni abangena lezi izikole engekho emthethweni. Inkinga leyo lezi izikole engekho emthethweni ngoba kufa abantwana nje kangaka abasuke beye kwalukeni. Ingenxa yazo lezi izikole engekho emthethweni. Ngiyafisa sengathi uhulumeni kanye namakhosi nabaholi bomphakathi bengangenelela. Usihlalo we-SACP eGauteng uJoe Mpisi umemelele ukuba kupheliswe inkqubo yomuntu omnye nevoti enye. Uthi oku kungaphelisa ukuthengwa kweevoti kwinkomfa zonyulo zalombutho. Umpisi ebethetha ngaphandle kwinkomfa ye-ANC eGauteng neqhubayo esithetha nje kuruleni. Ezi zinzame zokumanya lombutho kwakunye nokuphelisa inkqubo yokuthengwa kweevoti kwinkomfa ze-ANC. We watch the ANC, how money has been used. For example, you find that delegates have been booked outside of the bookings of the ANC by a certain faction. And that has created a problem because a member of the ANC is now no longer independent. Instead, they are members of another member, and that has created a problem. I-ANC ithi ayichasanga le mbono yokupheliswa kwenkqubo yevoti enye. There must be discussions that are done by the ANC, and we are going for our National Policy Conference end of the month, which is July. All those issues, if SACP wants to raise those things, they must raise them in that platform. Kusenjalo usihlalo we-ANC kweli phondo umnumzana Panyaza Lisufi uthi lo mbutho kufuneka uziqoqoshe ukuba ufuna impumelelo ngo-2024. Abantu abatsha kwiphondo laseFreystata baqhubela phambili kwicandelo lezolimo. Isebe lezolimo nophuhliso lwamaphandle kwelaphondo lithi lifuna ukuvelisa amafama liqela kwiinkqubo zalo ezixhasa abantu abatsha. Kulo nyaka ngamafama angabantu abatsha babalelwa ku200 athe athabatha inxaxheba kumsitho weembasa zesebe lezolimo nezamahlathi.
Basebenza ngokuzinikela kwilinge lokwenza ezolimo zibe nomtsalane nakwabanye abantu abatsha. uDiketseng Mahlelehlele oneminyaka eyi-35 ubudala uqale ifama yakhe ngo-2019 kwaye uthi unethemba lokuba uza kuba sele engumfama oshishinayo kunyaka ozayo. It requires a lot of capital. So you always have to be innovative. You can't do one thing because a cow, for example, will be pregnant for 9 months and then you need some source of income while that is happening. uTumelo Bhedi oneminyaka engama-30 ubudala waqala ukuthengisa nokuthenga imfuyo phambi kokuba afumane ifama yakhe ngo-2016. I got into it by buying and selling animals, and I'm still doing it for cash flow purposes because you cannot wait for 6 months before making an income. You have to find a way in which at the end of the month you can pay your employees, you can pay your diesel account, you can pay Eskom, and you can get your business going forward. Isebe lezolimo lithi liza kuthi gqolo liwaxhasa la mafama ngabantu abatsha. The intention is to encourage others also to do better and excel in their work, but also to encourage all the young people to join agriculture. Bobabini uTumelo noDiketseng banika mva eliqaqambileyo njengamafama kwaye baza kunqandwa zinkwenkwezi. Iziko loluleko lamaxhoba eziyobisi aRhape Rehabilitation Centre lingene nzulu kwiphulo lokulwa neziyobisi ngakumbi kubantu abatsha kwiphondo laseMntla Koloni. Lo mbutho oneminyaka eli-13 wasekwayo namaziko oluleko ngakwabo basebenzisa iziyobisi kwiindawo eziliqela kuquka iNtshona Koloni noMntla Koloni kwaye ububambe inkomfa ejolise ekulweni iziyobisi. And we reach out to Lo wasetyhini khange akwazi ukuzibamba inyembezi ngethuba edandalazisa indlela iziyobisi ezitshabalalise ngayo ikamva labantwana bakhe. Uthi iziyobisi zilitshabalalisile ikamva lolutsha watsho ecela ungenelelo olungxamisekileyo. My outcry today is if there's only one person that can reach out to them and help them. Because this morning I wanted them to be here because why they want help. Iphondo laseMntla Koloni lelinye lamaphondo atshotshe entla ngokusetyenziswa kweziyobisi kweli. Oku ke kungunobangela wezinga eliphezulu lokuxhatshazwa kwabasetyhini, ukubulawa neziganeko zodlwengulo. Growing up, the peer pressure and thinking that it was a cool idea to be part of the it crowd or the it gang, smoking drugs and doing things like that was something that appealed to me. Iziko elijongene namaxhoba eziyobisi Agape liyavuma ukuba liqatsele izinga lokusetyenziswa kweziyobisi ngabantu abatsha kwaye oku kuyaxhalabisa. You get a huge problem between parents and the individual using the substance, and at the same time you must remember that drug dealers is making money. So for them it's a business, so they're looking for children that they can get hooked. Eliziko lithi kudingeka inkxaso mali khona ukuze kuncediswe kulweni lomkhwa weziyobisi. Banyana ayizukucenga ndolalaphi xa ingquzulana nelizwe lasebumelwaneni iBotswana kumdlalo weAfrica Cup of Nations yabasetyhini eMorocco ngokuhlwa kwangomso. Mantombazana elilizwe sele zibekele indawo kwimidlalo ye-quarterfinals emva kokunqunqela egoqweni Nigeria kunye neBurundi kwimidlalo yangaphambili. Ibanyana ichophe engcochweni kuGroup C emva kokwaqokelela onke amanqaku kumdlalo neNigeria noweBurundi. Ibanyana iyangelunda kulo mdlalo kodwa ayisukuyijongela phansi iBotswana yasebumelwaneni kungenjalo ingagagana nembila zithutha. Every game is important in the group stages, and actually in this tournament every game is important. We need to stay focused, same approach mentally. Most probably we're going to change a whole lot of things, I don't know, that depends on the coaches, because each and every game has a different approach. Ibanyana inyeke kugqiba engcochweni kulamaqela ithelekiswe nawo. Abakayinqamli impumelelo yale ndebe emva kwamatyeli amahlanu befikelela kumagqibela kankqoyi. Amaqela amane agqibe phezulu aza kuzibekela indawo kwindebe yehlabathi eza kubanjelwa eAustralia naseNew Zealand kunyaka ozayo. We told ourselves that we need to collect as much points so that we
we can play other teams and also be a bit relaxed, not over too relaxed, but knowing that at least we have 3 points in the bag and we just have to fight for another 3 points. And the aim here is just to win our games. You know, it's one step at a time. Doesn't matter who we're playing. Lo mdlalo uzaqala ngentsimbi ye-10 kuBhathakazi, amasabekwe elangeni, umphokoqo unexhala. Mawethu masithixha kulo ndawo siyabuya kwakhona ngomso kamnandi.